Azul, ansuf yes-m. I kemmini ansi d-tusiḍ? Usiɣ-d si Wad Ɛisi. Usiɣ-d si Wad Ɛisi. Bṣeḥ tamurt-iw d tagi i d tamurt-iw. Wagi f d-nruḥ akkagi d ɛemmi-s n baba. Ɛemmi-s n baba. Tecfiḍ-as-d neɣ ur tecfiḍ ara? Ur cfiɣ ara nekkini. Cwiṭ kan akka d lexyal. Nuɣ armi d lgirra, nruḥ kul yiwen anga d-iṣbeḥ. Nekkini mi zewǧeɣ, zewǧeɣ ula nekkini s ayen meẓẓiyeɣ ula di Lbwira. Ṭabi d-nguǧ, nguǧ-d ar Wad Ɛisi, din i zedɣeɣ, din i sɛiɣ axxam, din i zedɣeɣ. Tekkreḍ di Tubiret? Ah, kkreɣ di Tubiret. Tagi ruḥeɣ mi nguǧ, nguǧ ɣef 5 snin di leɛmer. Mi newweḍ ar Tubiret, zewǧeɣ ɣef 12 n sna i zewǧeɣ. Argaz ufiɣ-t f 17, d mmi-s n ɛemti ula d winna. Tessneḍ isefra? Mazal. Ma din tuḥbes. Tesliḍ isefra n jedda-m? Akka, ḥefḍeɣ-ten f yemma. F yemma i t-ḥefḍeɣ, mačči yeɛni ssawḍeɣ-t-id neɣ ḥeḍreɣ neɣ. D yemma i d-ittɛawaden, tamɣart-iw daɣen d ɛemmes. Dɣa heddrent-d akkagi, cfiɣ cwiya. Acu, efk-aɣ-d kan kra isefra? Tura amezwaru, ini-as win yebɣan ad fell-i sers ifarnas Yunan, nekk i d Ḥmed Lemseyyaḥ. Ini-as taddart-iw seddaw udrar, isem-is Tizi Mlal, d acebli ihedder ṣṣeḥ. Mačči am kra n lɛibad am ufar, cekṛ-iten i wakal, ula d aɣyul d afellaḥ. Ḥaca d imir ismuzgut. Xaṭi, tenna-d yemma mačči d titi d-iwet. Kerzen uma xedmen tamurt. Rnu-d wayeḍ. Yuɣal ini-as a Jebrin, kečč d amersal. Susmi leɛnaya-nwen. Ini-as a Jebrin, kečč d amersal, ad k-iniɣ awal, aweḍ ɣer bab-iw tinṭas. Ini-as la fell-ak d-itter Ḥmed Agewwal, anida n teǧǧiḍ ayla-s, acimi ɣli-d d amellal, yeɛder-iyi lḥal, ṭṭmeɛ di bab-iw layas. Wagi yenna-ten-id f dderya, yesɛa kan yiwen uqcic ur d-yerni ara dderya. Meḥsub iḍleb akka di Ṛebbi. Asmi mmuten watmaten-is, i sin yid-sen, yiwen yemmut deg uxxam, yiwen yegrareb-d sya di d-igrareb, yuɣal aṭas i yexdem imeṭṭawen, yeɣḍeb. Yuɣal yenna-yas, sebḥan wa xelqen Ṛebbi, yefka-d, sebḥan wa xelqen Ṛebbi, yerna aggur d yiṭij. Ixleq-iten di tegnewt, fkan nnur yettfeǧǧiǧ, nnan yelha Ṛebbi, lameɛna yessegliliz. Yuɣal yendem yesteɣfar. Yenna-as, sebḥan wa xelqen Ṛebbi, ur yeṣniɛ ḥedd amcawer. Isers iman-is d awḥid di nnesxa n Sidna Ɛumar, win s-yennan yeḍlem Ṛebbi, yali netta d iḍebbar. Yuɣal iɛawed daɣen wayeḍ, n watmaten-agi-ines immuten. Yemmut baba-s, temmut yemma-s, mmuten watmaten-is. Yuɣal yenna-yas, ay ul-iw, ṣber ur ttru. Ur hedder s lfuḥ, hder iẓri-k seg imeṭṭawen. Yenna-yas, mi tekfa ttejra leḥlu, wwḍen akk leɛfu, ma d baba d dadda mmuten. Am Ḥemda seg Mufalku, neggumma ad t-nettu, bu lecfur iberkanen, newweḍ armi d tizi n leɛfu, kullec ad yennulfu, taluft teɣleb tin nniḍen. Wagi ɣef watmaten-is mi mmuten. Mi mmuten baba-s, yemma-s mmuten, dɣa yenna-ten-id akkagi. Yuɣal yenna-yas, cuf kan Ṛebbi akken ittmecci. Ɣer lwerд iskerci, ma d nnur ad iṣṣifa. Yenna-yas a kra yerfɛen igenni, lembi ɣer lebni, lukan d lɛibad s lḥirfa. Ifhem qbel ad as-nini, lemliḥ weddumi, yeɛzel tirect d ukerfa. Asmi di luqbit genni, a ddunit tetti, ad tnehṛem ya ccurufa. Iɛawed daɣen yenna-yas, asmi ruḥen, ad ruḥen ar Fransa. Wwḍen yeḥbes lbabur deg ubrid. Yenna-yas kul yiwen ilaq ad yeḍleb s wacu ad nuqem. Yuɣal yenna-yas a ṣṣellaḥ yecban lewḥuc. Izedɣen akerruc a Ccix Muḥend U Lḥusin. A telmed fabra karṭuc, a ddheb lmercuc, deg yixef-ik i yeffer acwar, tezgem ar bla qeccuc, a tagar umeccuc, akken i tcuddeɣ yexṣer. Dɣa inuqel winat lbabur, iruḥ, yesteɛref yes. Hatay. Ismekti-d daɣen aṭas i d-yessneɣ, ma ruḥen-iyi tura. Yiwen asmi ɣer xwal-s deg At Ceɛban, asmi akkenni, asmi ttruḥun ɣer xwal-s ar At Ceɛban, ar ɣur-neɣ, ar Bucik. Asmi s-ukren taɛekkazt warrac, ur ẓriɣ ara. Ur ssint ara. Ur ssineɣ ara. Ur ssineɣ ara. Muqel tura, ttruḥun, netta, nekkni d xwal. Ttruḥun ar ɣur-neɣ, di sswayen llan imɣaren-nneɣ xeddmen uzzal dinna. Netta tura ma bɣan ad t-id-sneṭqen, ad s-xedmen lḥaǧa akka, yeɛni, bac ad t-id-sneṭqen. Ssamren arrac, nnan-as akert-as taɛekkazt, terret-as. Netta tura daɣen, bac ad neqqim daɣen ad d-yaweḍ lawan n lefṭur, ad d-yefṭer, ad d-yali. Ukren-as taɛekkazt, yettmuqul, yettmuqul, anida-tt taɛekkazt? Nnan-as nekkni ur nwala ara. Nnan-as ad tt-qqsen, ad tt-qqsen. Asegmi ur tt-id-rrin ara, yuɣal yezɛef, yenna-yas a taḥanut n At Ceɛban, deg xeddmen uzzlan timɛemmert n ṭṭelba. Tura kecmen s ikurdan, ad tt-akren iqwan, tekfa fell-aɣ ddunit. Yuɣal rran-as-d warrac-nni taɛekkazt, yuɣal yeqqim yečča dinna ɣer xwal-s, bien sûr, ifṭer yuli. Ha-t-a xalti. Asmi yesɛa baba-agi akked ɛemmi, d igujilen i d-kkren, d titni rebban. D arraw n gma-s, iḥemmel-iten, nihni yessexdam-iten, ttaɣen-as awal, akken i sen-yenna ɣer din. Uɣal ruḥen ɣer lɛesker di sin yid-sen. Yuɣal yenna-yas, aṣellah. Aṣellah Igawawen. Neɣ-d aṣellah Igawawen, neɣ-d akk ɣer-wen, yesla di lezm-iken nnif. Yenna-yas, ikkes-aɣ ṭṭbib aserwal, iǧewz-aɣ leḥwal, yenna-yaɣ ɛeddit kif kif, tarwiḥt ad tt-nefk i udellal, ad temzam lmal, ɣef wad iǧab lmutif. Yuɣal deg yiḍ-nni yurga-ten. Yuɣal yenna-yas laman i tubaɛt laman, ad t-inṭaf di sserbis. Bu tcacit ɛla qerni isekken ɣef yidis-is, a Muḥ d ageṭṭum n ddheb yefsin di lqaleb, ṭṭseɣ yusa-d lexyal-is. Akkagi, ha-t-a tura, dagi d-mmektaɣ, dagi d-mmektaɣ. I tura kemm d acu umedyaz-agi? D ɛemmi-s n baba. D ɛemmi-s n baba. Yelli-s n Remḍan, yelli-s n Remḍan. Tagi yelli-s n Remḍan At Ḥmed. Yelli-s n Remḍan. Remḍan At Ḥmed akked Lemseyyeḥ d arraw n watmaten. D arraw n watmaten. Yiwen d mmi-s n Wakli, wayeḍ d mmi-s n Muḥ Lessal. Farruǧa d tislit-is. Tislit. Farruǧa d tislit. Mačči tagi Farruǧa-agi. Farruǧa n At Waɛrab.